Снежная королева спектакль сабитӕн балӕвар кодтой бӕхты театр Нарты артисттӕ. Иумӕйаг тыхтӕй сӕ ног ангары чысыл сабитӕн сӕвӕрдтой спектакль. Аив уӕнгты фезмӕлдӕй дисы бафтыдтой театрдзауты. Аивадон бӕрӕгбон фенынмӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ныхасы бар Пелиты Сабинӕн. Сабитӕ ӕмӕ ныййарджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕлдзӕг равдыстмӕ. Бӕхты театр Нарты ис ӕцӕг бӕрӕгбон. Артисттӕ сын бацӕттӕ кодтой алымыты аргъау «Снежная королева», зӕгъгӕ. Паддзахадон театр Нарты аивадон разамонӕг Сихъоты Тимур кӕстӕртимӕ фембӕлдӕй разы у. Фӕлтӕрджын артистты зӕрдӕ балхӕдтой, уазӕгуаты сӕм кӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ сын аргъау фенд ӕхсызгон кӕй уыд, уый банкъардта. Абон нӕ фадат куыд у, уымӕ гӕсгӕ нӕ бон цы уыди, уый скодтам. Бӕхты театр равдыста адӕмы зӕрдӕтӕ гуырын кӕны уарзондзинад ӕрдзмӕ, бӕхтӕм, ӕгомыг фосмӕ. Уый тынг ахсджиаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ адӕм адӕм ныддурзӕрдӕ сты. Ӕмӕ кӕд абоны спектакль исты ахъаз уа, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ иннӕ фӕлтӕр дӕр сыл сӕ зӕрдӕтӕ барухс уыдзысты, кӕрӕдзимӕ бахуддзысты. Симд, хонгӕ кафты ма аив цымыдисаг трюктӕ. Спектакль дисы бафтыдта канд кӕстӕрты нӕ, фӕлӕ ма семӕ цы хистӕртӕ ӕрбацыд, уыдоны дӕр. Ныртӕккӕ аивадон къорды ис дыууын артисты. Иу дӕр сӕ йӕхиуыл нӕ бацауӕрста. Уазджыты зӕрдӕхудты нӕ бацыдысты, уыдон дӕр сӕ ӕнӕмидбылхудт ӕмӕ къухӕмдзӕгъдӕй нал ауагътой. Меня мама привезла на спектакль, и мне очень понравилось. Я в следующий раз приду сюда с подружками, с сестрами. Новый год – это большая сказка, я верю в нее. Спектакль «Снежная королева» феныны фадат ис республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр. Ӕрвылбонӕй дыууӕ хатты бӕхты театры ӕвдисдзысты декабры кӕронмӕ. Кӕмӕн куыд хуыздӕр у, ахӕм рӕстӕг равзарӕд 13 сахатыл кӕнӕ та изӕры фондз сахатыл. Театры разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ фенынӕй уыдзӕн ног азы январы дӕр. Ахӕм ныфсытӕ ӕххӕст сты сӕ авналӕнтӕм гӕсгӕ. Уыдон сын зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Уый та канд абоны бындур нӕу, ууыл ӕнцайынц фидӕны сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ дӕр, тырнынц ӕмӕ сӕм цӕуынц. Пелиты Сабинӕ, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.